Cidake liyeza foni kuzala udyala shongona kusendi neqaqa. Qha kule nto yemincili yowuzalo isendibhidwe indawo enye qha. Nazi le ngxaki yam nowuzalwa kodwa bakuvusa wena. Uba ile yakho impokotho bubuhlanga iphinde isebenzise wena le nto kodwa sendilapha nje ndiphethe amadada kwenzeka ntoni. Ngoba imikhuba into itya amadada omlambo. Uba ulityile elo liyabonakala nje uba uyawulamba unaphakade amen okulambile usisilambi phezu kwalo mhlaba mndaba. Before ndiye ndibendisuka kwelaa bhayile mdaka mani ndibomba ayikhonza isithukuthezi le nto yale mini yowuzana nabona nto uqabile ezilalini kodwa ingxaki inye mani. Kuyo yonke le nto yowuzala into endibhidayo uba usuboma abantu banemincili wedwa ungenamincili usuboma yimini nje iyafana nezinye imini ngoba lo ingxaki ekugqibeni yonke le nto izawuza ngeyakho impokotho noba le nto benemincili abantu xa uzalwa yile nto uba kuzawungena kweyakho impokotho nguwo ozawuvusa. Yho ndivuke ndalibetha laphala kwakusasa xa ndithi Colchester ndidibana lo mva. Uthi status sakho? Ewe mani lona lizawuchitheka ethubeni kodwa ngoku into eninzi sezizinto ezisengqondweni yam ezisekhaya. Nangoku nyhani ndifikile into ndiyicingayo. Kanye le nto bendiyicinga uba yabo kwigusha enamanqina macala omabini aqatyiweyo kucacile ke ngoba ziyafuna uditshwa ezi gusha. Ndiyofika ke elalini eli langa selibutshona lona hamba ndizicwangcisela uba kusasa ndimnazo qha ke ngoku inguloo nalo unendlela yakhe yokwenza uba mna ndizazitshiva omnye kodwa uzawuthi kutheni ungaziqubhisi uba ufike emakopeni uzawubona zizawuba manzi ngehlobo endifuna ngalo. Yabona ngoku yonke into bendizifuna zenzekile noba ndingahamba ngondibheke ebhaya nangxaki uba ndiyazi uba andizimane ndibheke engalweni uba bendingekayenzi into ethile apha ekhaya. Eyoba zaqubha okanye zatshiva amanzi kuyafana mna zimanzi omnye mhlawumbi uzawuthi hayi ndisebenzisele le nto uba mna zitshiva mna ndifuna ziqubhe kunye kuyafana kum. Wonke umntu unendlela yakhe yokwenza emsebenzelayo. Usathetha ngendlela ezikusebenzelayo uba uyisebenzisanga izawuba khona ingxaki kwakho ingoma sisakhula. Masakhula yayithi mna ndiyazazi iintanga zam etolofi uba uyihloniphe kugqibela yona ndaba ngoku yona ndizawufumana ipesile ndilungiselela yona. Qha into enetolofiya phakathi ayenele uba iza kubamba ikhona leyo uba kaloku uzawufuneka ikhiwe. Ngoko le nto isisokolisayo igwegwe lidala bola. Hayi lo makhulu naye wayifakela amaplanga xa yabola musela planga. Ukho nto zayikotela. Uncima. Unazo into zetolofiya phofu vele ungalandiki itolofiya ungatyanga. Amalungiselelo etolofiya unawo. Hayi andikazilunga kuyo. Awulungi? Wabona ntoni? Hayi kanibambe. Nini? Ngiyakuphelele. Lo nyaka uphele? Waboma. Ubhele ingoma ethi ndiyazazi iintanga zam. Ugqibela itolofiya ubeka wayihlonipha. Ungayityeli ipisiki. Evo zizawuphumela apha siboma masingene ilali. Qha into esiyicingayo basayifumana phi itolofiya kodwa le ndayithanda uba nemfene iba nalo imandi. Xa sithi sajonge loo nto leyo qiqi ngedada edamini hayi masikhawuleze ngalo mani siloshwama. Qha ke ngoku xa sifunele esibini hayiyo ibhabhe laa nto bombi nengqondo le. Lisinde lona kodwa ke ngoku sidibane nengqondo nobhele uba makhe sililandele amasimi naye libheke phaa. Evona alisinde nyhani eneneni qha ndiqomba ke hayi ke noko xa likhona elikhoyo ake sikhangele uba livuthwa nembizeni uba kaloku ayikhona efondini xa selikhona elikhoyo malivuthwe qhubeke ke nale ndlela uba besisayofuna itolofiya kakade. Ke msinya gqithiwa sibona idada edamini qha ke ngoliphume kamandi apha emanzini le nto bendiyihlonipha qha ke phela uza kuliva okuqala uthi uza kuliqhwitha ukuyibona into ingathi mani eplasini lithengiswa yi-R40 ngetyala yi-R30 ngemali yintoni engako eli dada. One ucuku lwameva etolofiya ona yajikeleza idada sabe silibekela amanzi kodwa ngoku icebo esinalo kuvele sike siyifake qha xa usakha ayajikeleza nomoya uthi umele ngapha avela ajike nomoya fumanisa soze ungalifumani imeva letolofiya noba kuthini sekusulwa wabhuda wahlala phantsi apha egqubeni hayi goma. Hayi nohoko Engathi ekuxhaphaza ameva etolofiya ube nawe uyifumene ngoba uthi usula ayajikeleza kodwa ke ethubeni hayi siyoyise mani sigcwalise nje siyahamba. Eyona nto yengoku ethethwayo ikhwenye leli dada ngoku sawuthi ziyofika endlini kuthethwe eli dada. Xa ndifumanisa uba bezibulayini asisedwanga xa abanye abantu abaphethanga zinto abanamlinganiselo ke ngoku utya ngemela xa bezibulayini. Ndawona liyeka phela. Linganya linawusini.
Insuku zimbini. Awusindi negaqa phela. Balidutyule cha. Yayibona igile ngaka. Vone ukuthi alinawusinda man. Hayi lidutyulwe silibona beliphila lafa ngodutyula. Cha ingxaki yayo zimbini. Evoni likhule lidada liye kanje bulibona lingaka. Okwesibini hayi igedi lemndawo afuna zibe liqela. Obugqithoko. Idada libilela ngamanzi funa etsholo. Sizaliqhwitha uma liqhwithe lidibana nembiza ngesibomba limadlanga. Evoni bengenda wabona ethengiswe plus nge-30 lamadada. Ndaboma ke ngishiya ubhele kulo man. Kwenza ngubani mula mkhosi? Iyo le idutywayo. Kodwa ndizayibona uba yi. Hayi khawundibonise. Xa ndidubile ndiza kunika 2 litre. Ya. Uzokuthola ngozoyikha wena. Ndizayikha lo ndinayo ndiqeqeshileyo ebhayi qha. Ngoku ibile emva kweentsuku ezintathu. Ngoku ndifuna ke ngoku ezawo. Ndifuna ibe ninzi ukwenzela ndifake ngofaka i-25 litre. Ndisenayo. Yeah. Evoni lento siyikhangelayo sikhangela into yesithathu eyongezwa eqhilikeni xa kusenziwa i-men's clinic. Kukhiwa le ncam ufuna ubusi, sawugqiba ufaka amanzi. Le ncam ufune kuyichube ke ngoyibe nje. Uphinde uyifake emanzini iphume ivumba le ncam. Ndathutha ke ndemka nayo. Xa ndigqithe amabhayi namanazi ikhabhana apha engqushe edolophini. Bakadla ngoba mandi. Evonte kanje emhloleni sibaxhaphazise kutshona ilanga iswe riphuma endlebe. Na uzoyilanda ngokulena ugxeka mzamalondo. Oh. Tyhini ngawuphela inkukhu ba ningaxhelwa kokoko negusha. Amadoda athi kutheni ungaxheli nje. Mfondini nobukhalisa umqhagi nosimvu uzoyithatha le nkukhu apha fondini. Ingxaki le ungazitya ziphela inkukhu yilento. Hey le makhi. Halala. Yo utya i-men's clinic ucima uzotya nkukhu. Nenye ke nenye into efunwa yi-men's clinic. Hayi ncamo uyahamba unqonqoza. Umbhaqe bidala. Ukubhaqe wa KFC awuqhelanga awuqhelanga namhlanje kwenze njani? Ukufa kunye ulala ngomqolo nentaka inyama. Ndiyaxelela tata. Hayi man mfoni bendiqhuba nje isithethe ke siqhela uqhutywa. Khangela noba ayisikwa kwandima uziqomba ayizanga kum. Namna leya poliyeza fondini. Yo andilungi imdyala jana utya keki. Mina bengishukumisa nje ityholo bongase cwaka. Khona into ekuthiwa wenza nje umsila vukuvukwana ungadiske ucawa funa umsila konke ibonakalayo kuyathethwa nje uba uyazala. Nanzi le ngxaki yami nokuzalwa kodwa bakuvusa wena. Kodwa ke phambi koba ndikhethe eyovuswa nobe sizayitya. Hayi for bezikhona endibonayo ba hayi ngathi azulenza ixesha uba ndizohoya ngapha. Qha ke icebo ndinalo hle nje ndimdala unosatana. Zokuqala mani bekukhona idakane endibonayo balinamatapula amakhulu. Ngoku akho nto inokukhwela leli dakane malinqumwe amasende la. Qha ke into emandi akogazi apha xa unqumla amasende ebhoko. Uyathena nje kodwa uthi wawujonga amehlo kwezinye igusha ufike foni nalapha esilevini ugcwele amanzi. Qonde kakuhle uba ikhona ingxaki apha ngaphakathi. Qaqanisele zona ke akho nto yamini yawuzalwa uba kwigusha funa uhoye zona. Neenkunzana zeebhoko ezingacacanga zitheniwe ngoku ziseziwe. Hayi ke. Elingeni foni into endagqiba. Gqibile ke bani andinyanga into eziphilelayo. Uyayibona mos into ezilwelayo ibomba lento ayifuna unyango. Awuzayidodobalisa ngokokholo lwami andithi lansi into mawuyenze. Kodwa bandiyafumana bayibikhe yagula yaziphilela. Akundiqomi mani bendiyixoxa ngamayeza mandiyeke. Ayizumana igula nango into enayiqaphelayo. Kodwa ezi uzibonayo baziyoyisakala. Uthi wawunqeka imehlo ufikele imhlophe bhe okanye iphakathi naphakathi ufike ibomvu ingekho bomvu. Ndiyancedisa apho ndiyabona uba iyoyisakala. Kodwa ezi ufumana babike yagula yaziphilela xa unqika imehlo hayi igqibile ubomi hayi mawuye wangayisolisi. Ngelingeni lo mlilo uyeka utsitsitheka ude uvuthe xa ndiboma ndidibana nosukwini mani kwinto ebendizifuna apha kuyo. Qha akho mntu apha usukwini ubeke wafunda igama ufunda igama likagema hayi funa ulibambile ngoku. What's Burba? Is Burba? What's the game? Noba ungamnika isandana uzaba ngugeme uba ityebile xa ngugeme esukwini. Hayi ngqoma lamakhandlela ndiwafunayo mani utshayelela le mini ke ingaka. Qha ingxaki nowusika inyama hayi thixo intloko ebuhlungu le. Kodwa ke saba sathini sesilapha. Kodwa ke nalaa nkunzi egusha ndandiyibona uba ilibeka inqini iyalibeka ndabona matyhini kuyalunga. Ikho nto edibanayo. Ndifuna ukundifundisela endlini yelo. Hayi zawulunga. Uthi lichitheka liyeza. Foni ngeli xesha idyoko ihlele emagxini kukho umfokrokrayo uthi ndim lo nto ayindim. Ithanda uzingela le foni. Hayi kuye.
Ke jaha hlabela udumo mani batyini kudala ngoku leyapholiyeza. Ndibuze ukuba sibheka ngaphi. Abe nengxaki yena ndibomba hayi ke liphuma ngaba mna ndizawuqhuba. Ayivena amafutha ehle ngendevu ukubona bathambisa isisu awunawushukuma kakhulu kungenzeka ingxaki. Wenza thetha ngengxaki aziguli njana zami ezweni. Ubheka phaa izanganeno kukho sezifile ndixake uba ndizazithini ezinje. Ndizilayishe ndizise ndikhuphe imali kodwa fonini hayi andiyazi kunzima mani. Ingxaki azipheli mani kugula la mantshontsho ngokuphofu ukugula elinye eli kuthiwa etiquette. Aliguleli uba makubukeleke mani. Ngeli hlobo enjana zigula ngalo foni andinathemba. Kuqale kwawenye ndisokolisa into endibangela uba ndiqomba ndiyakhalaza kancindi liyaziwe ngabantu. Ngoba abantu balayisha kade kwalapha ngendizithathe kwangethuba ezinja kodwa ke litshona ilanga ndizisile kwagqiba. Kodwa hayi fona akho nto ilungayo mani.